Dembaş bînerên hêja û xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Bijîn pêşiya çendekê cejna Remezanê bû. Geleka xelkî gazinda hindê dikir ku seredan kêm bûyne yan kêmek çûn pîrozbahiya êkû du kir. Li vêrê em dê pisyarekê keyn. Erê dema tu seredana nasyarekê xwe bikey, birader û ezîzekê xwe bikey, pisyara halê wî bikey û tu li rexekê dîtir tu bi telefonê gel baxivî û pisyara halê wî bikey. Çi ciyawazî heye di navbera tu heval û biraderên xwe bi dîtin bibînî yan jî tu heval û biradera bi tenê pisyara halê wan bikey bi telefonê. Yan jî bêjîn boçî em dê pisyara êk û du keyn ka halê me çi ye, tenê em dê bêjîne êk û du em dibaşîn, ev e jî ka vedigerî te xala berîn û ke me diyar kirî. Evan pisyara hemiya Dê di vî bernameyê de hêne bersivdan jê layê wan kesên em dîdarê pê dikin. Boçî vî wextî Dema em pisyara halê êk û du bikeyn, em bêjîne êkî tu ê çawa nî? Dibêjîtin elhemdulîla baş e diqetiyêt. Anku boçî heta nûke em ya dilê xwe bo êk û du nabêjîn? Xwedê bo dilê êk û du em dê san her êkê muşkîlaka heye. Yanî hey dê bêjît bo bo êk û du em dê tişê ku bi serê mirovê hatiye hey tişê hey ê veşartiye bo êk û du nabêjin. Hey tişê hey bo hevalê xwe dê bêjît. Yanî her êkî Ka çi dilê wî pê dixweş e dê bi hevalê xwe bijît. Wekî dî ne belkî hemî tişta nabişte hevalê xwe. Erê keyfa xwe yanî rexbeta wî ka çi ye dê bijî bi hevalê xwe. Yanî çi nahiye wekî bijî. Eger em bijîn layenê seredan a, seredan jî her ji rehmê ye. Bijîn pêşiya çendekê cejn bûye jî. Boçî seredanê di me pitiriya wan a, hema em dê bi telefonê pisyara êk û du keyn. Em hez nakin halê êk û du bizanîn, biçîne nav malê êk û du de bizanîn halê wan a, wez'ê wan çawa ye. Xwedê wê gavê nisbet mirov pisyara halê ku dibiket ya bo misilhet exlebe wê gavê. Heke însanê îmanê wî qawîm bîtin û rehm dilî da bît û îmana wî qawîm bît û dê sera mirovê xwe det, hevalê xwe det, cîranê xwe det. Bes got wekî dê exlebe misilhet wê gavê. Ya hey bijî mesalih e. Yekê hewî gavê çi şîkî neçî bît, misilhet pê nebîtin, naçî sera bidet. Bê ma min şole jê. Ez sera nadem. Misil misilhet pê nîne. Tu baş î bira? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be rengê Xwedê me. Bijîn te zarok ev royê dînay. Bele me dînay ne vêre keyf xweş e û keyf wa. Boçî xêre te çi ye? Boçî li vî wextî tenê em pisyara ê ku du dikeyne bi telefona. Nimûne berî çendekê cejn bûye, seredanê me hemiyê dibûyne telefon. Pisyara halê ê ku du bikeyn em dibaşîn. Boçî em ya dilê xwe bo êk nabêjîn, em seredana êk nakeyn. Ji rasta bizanîn ekî dibêjin em çawa dijîn, rojanê me çawa têne borandin. Xwedê rehm nema Seyda. Yanî vê gavê zanî çi heta eyda jî germ bû, alemek netat. Yanî di wextekî we lê dibite telefon. Yanî di cejna telefona eyda yek du pîroz dike. Bes baş yanî nisbet vê gavê elhemdulillah ji şekê rehma mayî. Elhemdulillah. Bêrehmî ye. Bêrehmî ye. Heke mirov telefonê bitin ew bila bi telefonê jî nebitin. Mirov çi terefê ku di baştir e, mirov ê ku dibînî gelek baştir e. Wisa gelek baştir e. Çi ferqî heye tu pisyara halê Hindeka bikey telefonê û tu bi çiye wêrê bizanî ka halê wana çi ye? Na wala ez gel hindê nînim ez pitir hez dikem neniya biçim bibînim baştir e. Min nevêt ez bi telefonê pîroz dikem. Neniya ma çi bitin min nevêt bi telefonê min divêt ez biçim nenî wî bi xwe bibînim baştir e bo min gelek. Van rojê tu bêjîn piştî cejnê hewe çend seredan kirîne? Heta nûke wala du sê keka em ê çûy. Hêşta may ne jî eyda hewe hêşta may. E gelekê di may bes nûke di mal da biçekê em tewî dîne. Heta biçeka dî baştir lê bên înşallah em dê çîn. Erê wala Xwedê ji te razî bikin. Gelek memnûn. Xal tu yê baş î? Baş im hêviya Xwedê elhamdulillah ser çava. Geleka gazinda hindê dikir gotî cejna vê dûmahîkê ya Remezana pîroz. Heta seredanet kêm bûyne. Heta eger cejn pîrozkirinek hebaya jî telefonê bû, bi rîsalekê bû. Tu bêjî ev eger çi ye? Xwedê panel dev me gunda amî li batîrê ne bes dev me ne wesavî. Seredan mustemir bûye em çûn devê ku hatin û gelek xweş bû. Boçî ev peywendiyê civakî li etrafa, li gunda, nahiya, qeza baştir e ji bajêr re? Wala çêtir e gelekî çêtir e ji bajêr re. Ev e bo çi vedigerî? Walayi çi bêjim. Wanê nizam. Rehm pitir heye li gunda? Rehm pitir e li gunda. Belê. Yanî îsyanedî pitir e li gunda li bajêra wan. Hemîn yas û çin devê ku tên hemî gundî têkine ve 20 sala 30 sala gelek taban diçin devê ku ên. Eger em bijîn em biraderê têkîn. Ez bi telefonê bêjime te halê te çi ye û cejna te pîroz bîtin an tu çi dikey çi nakî ma ev e bes e? Na wala ne bes e ne. Mirov bê devê ku du çêtir e ji telefonê ma ne? Ere wala. Telefon telefon ma telefon bes ya şolekê ne cejnê û tiştê wisa. Ji hindek hizir dikin. Yala dê wextê min gelek çît eger ev çime seredanekê û nîv saetê bimîn me li wêrê û nizanim çawa. Na wala ne ne çar roj bime deynayî bes e. Ere wala çar rojê deynayî bo hindê da elem çi devê ku du bêt ne ema bi telefonê ma bi telefonê bit. Em dir mala xwe hemî şola bi telefonê dikirine. الحمد لله انه مرتاحين وكيفيين وخير هنا ما مثل وضع الموصل يا ابني كل ساعه قنبله كل ساعه واحد ينشتل بس هنا ماكو كل شيء امان الحمد لله انتوا كنتوا بموصل؟ والله كنا بالموصل وتحولنا على كردستان ونروح عليهم نزورهم بس لسه وضع الموصل ما زين يعني ما طقت تروح تروح مكان يعني تخاف نجي هنا على مود الامان كلنا نتجمع بدهوك أنا وبناتي وولادي كلهم نجي هنا بدهوك نجي مرتاحين هون؟ الحمد لله الله يرضى عليكم ويحفظكم ان شاء الله بعد ايش نريد غير الامان يستر علينا وعليكم يا ابني نحن اني زوجي بالموصل عايش يعني بس تحول على دوك على مود الامان والاستقرار والحمد لله عايشين عيشه زينه يعني احسن من الموصل. انت عندك اطفال؟ ايه عندي. اطفالك هون وزوجك بالموصل؟ لا هسه تحولنا هنا حاليا موجودين بدهوك. إيه. كان كيف الاجواء العيد انتم يمكن بعيدين عن الاهل وبعيدين عن ال... والله بعيدين بور تعرف صعبة على مود هم اهل وقرايب بس الحمد لله ما مرتاحين أم اهلي يمي يعني. إيه طيبة طيبة مع أهلنا وأمنا وأخواننا بس أهم غادي خالاتنا واين نروح نشوفهم نحن وندز أكثر شيء ندز عليهم بور غادي نخاف هم يجون هنا على مود الامان والاستقرار هنا احسن. انت كمان متزوجه؟ إيه وزوجي هنا زه زوجي كمان هون إيه تحولت كيف عندهم شغل وبيشتغلوا؟ الحمد لله الحمد لله كنا بالموصل ما عندنا شغل بس هنا جينا الحمد لله ش- يشتغل إيه Gelek avê dûmahîkê gazinda hindê dikir ku cejnê gelek seredan nebûn. Yanî pitir cejn pîrozkirin bi telefona bû. Erê boçî vê gavê bi tenê heke dibêjin pirsiyarkirina halê êk û du bi telefona ye? Bor ke من هر وقت سیستم که که سیستم گفت که ولی هاتی گفت که خراب بیا تلفن تلفن و رساله گفت که اکثر یا بیا هند بله Boçî eger em biraderên têk bîn bît arîşeka heyî ma bi telefonê bît ma tu dêşê bêjî min min arîşa min ev e ev e ma boçî em êk nabînîn bizanîn halê êk û du bizanîn çawa ye çawa nîne. ev carek gerek belki هندک ترومبیل نبن پچ تلفن و رساله هم تلفن باغ وید پنده وید تشتیه Ev mubarar eger siyare nebîtin. نخیر ولا پدویه یعنی باشتر امر بسر حواله خوب داد او بیت او بچ مروف بچید باشتره یعنی پدویه Eger seredan jî dixweş bin gelê ku du em mirov hemî mihtaciyê ku duyîne. Pirêka eger peywendiyê me dixweş bin gelek bîtin em dê mihtaciyet ê ku du qetînîn sibayê arîşek bi keftetê de ez dê harî wî kemiyan ne. راست وای پدویه وی گفت که از به دف حواله خو او چما دف او د پتر چو رحمه سحکت من هر واسه او بیت دف من او د پتر چو رحمه سحکمه پدویه یعنی واسه مروف چه دف حواله خو حواله مروفی هر واسه بیت دف مروفی Cejna çûyî ya Ramazanê çend da telefonê te kirin pitir hatine telefon kir yan pitir hatine deftel mal. خود سالا بوری پتر آبینه دفن مال بس اف سالا برا پتر رساله و تلفونن گفت که ولی آتی Ya bêşik e ku em hemî mirov pêtivî êk û duyne rojane dê gelek kar bû me çêbin em dê pêtivî mirovê xwe bîn heval û birader û ezîzên xwe bîn. Lê caran em gazindêj hin dê dikeyîn ku em mehtacî û pêtiviyatiyên êk û du naqetînîn. Gelek cara diçiye cihekî êkê dibêjîtin wala min gote filan kesî bab hema du wereqa bide min bideyî neda min. An nizanim min çi kir bû min neqetan. Kadem pirsyarekê ji xwe bikeyin. Erê ev ê te daxwaza 200 dolara jê kirî. Carekê te telefon bû kiriye, carekê tu çûye mala wî, carekê te bijîn zarfekê fêqî biriye mala wî, pisyara halê wî kirî. Zor caran dema tiştekî bi serê me têtin em egerîn. Ji ber hindê pêtiviye ev kesên em gazinda jê dikeyin ku mihtaciyet me naqetînin, em caran pisyarê ji xwe bikeyin ka me derheqa wan da çêkiriye. Ji ber hindê da civak berev peywendiyên baştir biçin, berev ekî dibêjin rehm û viyaneka pitir it nava me da peyda bîtin ji ber ku me gotî em hemî mirov pêtivî ê ku dû dibîn biçîne nav bireka kurt û paşan dê berdewamiyê deyîne xeleka evrok.